Yayınımız devamında daa bir kere multfilm yañğıradı. Biz balalar ikâyelerini, daa doğrusı papiyler ikâyelerini seyir ettik. Men inanam ki, balalar da seyir etti. Çünki bilemiz ki, altı-yedi yaşına qadar balalar daa mektepke barmay, olar evde oturıp, bizim multfilmlerni seyir eteler. Ve olarnıñ anaları da, men bellesem, seyir eteler. Ola bile. Belki de balalar içün sabalıq pişire ediler ve seyir ete ediler beraberlikte. Bazı adamlarnıñ, bilemiz ki, mutfaqta da öyle televizorları bar. Ürmetli seyirciler, biz sizge yayınnıñ başında ayttıq ki, bugün bir çoq musafirlerimiz olacaq ve bu kerçek, yalan aytmadıq. Bu güzel studiyada bizim musafirlerimiz endi buluna. Biz olarnı sizlernen tanışmağa Aşıqamız ve keliñiz bizim subetimizge siz de davetlisiñiz. Elbette, aziz teleseyirciler, bugünki musafirlerimiz Niyara Cambazova ve Medine Ramazanovna Billur adında Qırım musulman qadın-qızları cemaat birleşmesiniñ azaları teşrif buyurdılar. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sizge de hayırlı. Asıl Sabañız bugün nasıl başlandı? Çünki şimdi endi doquz buçuq, aslında bayağı başlanğandır endi. Elhamdülilâ, sabamız güzel başlandı, adet üzre olğanı kibi namazdan başlandı ve işte balaçıq, balaçıqnı baqqandan başlandı. Çünki yaş analar bile, yaş ananıñ sabası qaveden başlanmay, küçük balaçığını baqqandan başlana ve namazdan, elbette. Pek güzel. Mına, Niyara hanım, er kesge belli ki, böyle Billur adlı qadınlar birleşmesi ve men bellesem, men birinci kere eşitem, bu böyle taqımımız endi böyle çoq vaqıtlar devamında böyle teşkil etildimi ya da bir aylar devamında ve maqsadı aqqında bizge añlatsañız. Elbette, bu qadınlar teşkilâtı Qırım musulmanları diniy idaresi tarafından desteklengen, onıñ yanında açılğan yaş teşkilât. Amma bizim öz tarihımız da bar. Tarihı aqqında Medine hanım daa da yahşı añlata bilir. Men ise maqsadlarını añlatırım, inşallah. Medine hanım, demek, tarihını añlatsañız, lütfen. Añlatarım, inşallah. Biz altı sene önce böyle qızlarnen toplandıq ve maqsadımız insanlıqqa faydalı işler yapmaq oldı. Amma o zamanlar bizim imkânımız böyle qısıtlı olğanı içün elinden pek çoq şey kelmedi. Soñra bir qaç ay öncesi biz kene qızlarnen toplandıq ve aramızda aqaylarından ayırılğan, dul qalğan çoq arqadaşlarımız oldı. Ve şimdiki zamanda gerçekten balanı baqmaq pek Zor bir iştir. Ve biz kendi tarafımızdan, onlar zaten balaları içün em babalıq yapalar, em analıq yapalar ve biz de onlara bir şekilde yardım etmege istedik. Soñ tüşünip baqtıq ki, neden biz bu yardımnı er keske yapmayıq? Çünki bizim imkânlarımız şimdi, elhamdülilâ, çoq büyük imkânlarımız var. İnternet vastası ile işte informatsiyanı yaymağa mümkün. Soñra yardım etecek insanlar da çoq, Allah razı olsun, ve yardımğa muhtac olğan insanlar çoq. Ve biz önceden bu fikirni Zeynep oca Bairovağa bildirdik. O, Allah razı olsun, qızlar, başlañız, inşallah, elimizden er şey kelir, dedi. Soñra, işte, diniy idaremizge, müfti efendimizge bildirdik. O da pek güzel qarşıladı. Dedi, qızlar, başlañız, biz sizge yardım etecekmiz, mıtlaqa qol tutacaqmız. Ve biz, işte, Bismillâ dep, bu işimizni başladıq. Ne vaqıt başladıñız? Bir qaç ay önce, üç ay böyle. Asıl da, men neni soracaqdım, birinci sefer ne vaqıt keçirdiñiz? Birinci sefer altı sene önce biz keçirdik dep, biz toplandıq, böyle pastalar yaptıq, soñra işte anterçikler tiktik, tatar aşları yaptıq, amma o iş bizde ketmedi, çünki böyle insanlarğa yaymağa Haber etmege vaqıt, imkân yoq edi. İmkân yoq edi. Neyse, amma İşte şimdi. altı yıl evelsi bu fikir peyda olğan, amma onıñ inkişaf ettirmesi işte şimdi elimizden keldi, şimdi qısmet oldı. İşte öyle oldı ki, Rabbimiz daa da yahşı bile, belkim, şimdi bu vaqıt keldi, bu işlerni, bu ğayelerni, fikirlerni ömürge keçirmek içün. Ve maqsadı, maqsadı aqqında Elbette, biz yaş bir teşkilât, eki-üç ay evelsi teşkil olundıq. Bazıları, belkim, sorar, teşkilâtlar çoq, qadınlar teşkilâtları da bar, siziñ işiñiz ne olacaq, sizler ne yapacaqsıñız? Elbette, biz musulman teşkilâtı olğanı içün, biz, elbette, birinci taraftan musulman, qırımtatar, Musulman qadını bu kimdir, nasıl, onıñ ğayeleri. işleri, ğayeleri, onıñ maqsadı bu dünyada, bu ahiretke yapılacağı neler, elinden neler kelecek, ne yapa bilir, öz cemiyetine, halqına nasıl fayda ketire bilir. İşte, biz de bu qadınlarğa öz böyle potentsialını, ruhlarını açmaq içün yardım etecekmiz ve yol kösterecekmiz. Olsun bu maneviy bir, ruhiy bir yardım, destek olsun, olsun bu maddiy taraftan böyle muhtac olğan qorantalar aqqında Medine hanım añlattı. İşte, biz bilemiz ki, cemiyette böyle stereotipler bar, musulman qadını bu böyle bir qapalı evde oturğan, bir şeyge qarışmağan, sesi çıqmağan, aqsız olğan bir qadın. Biz de añlatmaq, añlatmağa isteymiz, bu yañlış bir fikir. Bilemiz ki, qadınlarnıñ aqları da bar. Eñ yüksek derecede qadınlarnıñ rolü, işte, İslâm dinimizde añlatıla. İç bir dinde ya da bir cemiyette qadınlarğa o qadar ürmet kösterilgen ve yüksek emiyetli bir yeri yoqtır. Bu yerni oña İslâm dini ayıra. Bizim adımız da, siz köresiz, büllür, böyle bir siyrek rastkelgen söz, amma qırımtatarca, tatarcadan rusçağa tercimesi hrustal. Bazıları soray, ne içün böyle siyrek rastkelgen sözni aldıñız? O da böyle tesadüfen degil, çünki büllür, hrustal degeni, Belki, episi bilmey. Avaylamaq. Episi bilmey, amma Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem qadınlarğa büllür, büllür sandıçıqlar kibi davranmağa, yani ince şekilde, nazik bir şekilde davranmağa nasiat bere edi adamlarğa, o vaqıtta yaşağanlarğa. Şimdi da bir şey deñişmedi. Qadınlarnıñ emiyeti büyük, rolü büyük, oña davranmaq biz de alışmaq kerekmiz, cemiyetni de añlıştırmaq kerekmiz. Amma özüñ nazikliginen, böyle merhametliginen beraberlikte onıñ büyük sesi bar, onıñ küçü bar, onıñ cemiyetine fayda ketirilecek İşte, quveti bar, onı da köstermek, köstermege isteymiz ve Bismillâ dep, işte, eki ay evelsi, üç ay evelsi biz yavaş-yavaş böyle küçük adımlardan başladıq işimizni. Maşallah. Mına, Medine hanım, aytıñız, böyle teşkilât olaraq bir tedbirlerni keçirdiñizmi? Elbette ki, biz pek çoq tedbirler keçirdik bu qısıtlı zaman içinde. Birinci tedbirimiz, o zaten er zaman devam etken Yahşılıq kervanı degen bir odamız bar. O oda bizim oquv merkezimizde yerleşti ve odağa istegen insan evdeki kiymegen urbalarını, eşyalarını, mobilyalarını, oyuncaqlarını ketire bile ve oña muhtac olanğan insanlar da kele ve onlardan alalar. Soñra bizim ekinci Aktsiyamız desek ola. Ekinci aktsiyamız, bu birinci sentâbrge olğan aktsiyamız. Biz küçük bir mekteplik paketler azırladıq, onı bütün tükânlarğa tarqattıq ve o tükânlarda satılğan paralarnen biz, işte, yardımğa muhtac ailelerge, balaçıqlarğa biz urbalar aldıq, çantalar, ayaqqaplar ve mekteplik böyle azırlıqlar yaptıq. Ondan soñra bizim üçünci aktsiyamız, bu da Qurban bayramında olğan aktsiyamız. Biz konditerlernen işlik, beraberlik yaptıq. İşte, Fatma İsmailova, Fatma İsmailova konditer, o bizge prânikler yaptı, böyle güzel. Evet, onlar prânik yaptılar. Ve soñra biz bu prânikni kene de tükânlarğa tarqattıq, anda satıldı. Ve Qurban bayramında, işte, diniy idaremiz yapqan bayramda Gagarina parkında biz Territoriya dobra degen aktsiyamıznı açtıq. Ve o aktsiyada Lilâ Mamutova bizge bedava özüni kapkeyklerini berdi. Pek lezzetli, güzel kapkeykler. Biz onları da sattıq, insanlar meraqlıqnen böyle aldılar. Ve başqa qızlar da bizge yardım etti. İşte Elâl kosmetik, Zuhruf, onların işte qazanğan paralarını biz kene de hayır işke berdik. Ve soñuncı bizim işimiz bu balanı quvandırmaq sevaptır degen bir aktsiyamız oldı. O da yetim balaçıqlarını topladıq, soñra babasız ösken balaçıqlarını topladıq ve faydalı ilimin ocası Feride Abdulganiyeva onlar içün güzel bir bayram yaptı. Onları Mekkege davet etti, böyle oyun şeklinde. Bu yolculıq sırasında onlar duvağa ögrendiler, soñra abdes almağa ögrendiler. Soñra iman şartlarını ögrendiler ve tavaf, Kâbeni tavaf ettikten soñra küçük bizden işte hediyeler aldılar, tatlı hediyeler ve oyuncaqlar. Ve bilesiñizmi, balalarnıñ yüzlerini, ifadelerini körmek kerek edi. Onlar o qadar sevinçten közleri parlay edi ve biz bu anı kene ve kene yaşamaq ister edik. Ve bu sebepnen qullanaraq men bizim bütün bu aktsiyalarımızda iştirak etken insanlara, bizge qol tutqanlar, Allah sizden razı olsun. Gerçekten siz o qadar büyük bir iş yaptıñız ve Allah inşallah sevaplarğa yazdırsın ve kelecek bu aktsiyamız, işte balalarğa, balalarnı quvandırmaq sevap aktsiyası er ay devam etecek ve sadece Simferopolde bir, Aqmescitte degil, bu Qırımnıñ bütün çetlerinde olacaq. İnşallah bizim aktsiyamızda iştirak etmek istegenler kelsin, qoşulışayıq ve balalarğa böyle bir güzel bayramlar yapayıq. Şimdi ise bu cemaat birleşmesine, qadın-qızlar birleşmesine söz keçirsek, meni eñ meraqlandırğan, siz endi toplandıñız, bilgenim kibi. Ebet. Ayrı endi bu nasıl sobet keçirildi ya da vaqıt keçirildi, neler yapıldı? Çünki men bilgenim kibi, böyle birinci toplaşuvıñızmı ya da nasıl, onı prezentatsiya olaraq kamerasız keçirildi. Ve bu sebepten bilmege ister edik ki, neler yapıldı, yani. Ebet. Asılında, musulman qadınları böyle bir hususiyetleri bar, açıq, açıq böyle hayriye işlerni yapmazlar, işte göñülden yapar, amma çoq açıqlamağa istemez. Biz de bu qadınlarnen başta tanış olmaq içün, olarnı davet etmek içün biz bu merasimlerni qapalı bir şekilde, yani keçirdik. Amma kördik ki, qadınlarğa, bizim musulman qadınlarımızğa bizim ğayelerimiz yaqın keldi. Olar dedi ki, biz sizge qol tutamız ve bu teşkilâtnı bizge çoq kerek. Ne içün? Meselâ, tünevin biz raatlıq aqşamını yaptıq. Çoqusı musulmanlar, qadınlar qayda barmağa, ne yerde toplanmağa, ne yerde böyle fikirdeşlerni tapmağa, laf etmege, Belkim dertlernen paylaşmağa böyle bir yerler yoq. Olar içün böyle ploşçadka, yani bir meydan yaratmaq, olarnı toplamaq maqsadınen biz tünevin böyle bir raatlıq aqşamını keçirdik ve kördik ki, qadınlarnı bir çoq meseleler raatsız ete, zemaneviy alda bir çoq sualler bar, olarğa yardım etmek, bu suallerni çezmek içün biz bu aqşamlarnı ep devamlı keçirmege qararğa keldik ve bu aqşamlarğa çeşit türlü mütehassıslarnı çağırmaq, din ocaları olsun, ekimler ya da başqa bir saalarda çalışqan adamlarnı çağırıp da bu qadınlarğa, bu mütehassıslarğa istegen suallerni bermege, işte bütün derdlerni, meselelerni çezmege imkân yaratmağa qarar ettik. Bunen beraber, olarnıñ arasında ev bikesi olsa da, elinden kelgeni hayriye işte iştirak etkeni elinden kele, kele bile ve onı, oña da bir yol köstermek içün Biz de istedik. Bundan ğayrı, elbette, Qırım musulman qadını öz öz yolundan ketkenini, öz menligini, hususiyetini coymamaq içün bu büyük, keniş bir musulman dünyasında bizim qırımtatar qadınlarınıñ da öz hususiyetleri bar ve olarnı saqlamaq, bizim dinimizge qarşı kelmegen adetlerimizni saqlamaq, milliy adetlerimizni, Til inkişaf etkeni, çünki bilesiz ki, qadın bu ana, birinciden, ve ana tili, ana taraftan urf-adetleri bu qorantada berilecek, o da çoq büyük bir onıñ elinden kelgen bir iş. Ve bu küçük adımlardan başlap, qorantadan başlap, elbette, qadınnıñ işi çoq büyük olacaq, biz eminmiz buna. Maşallah, ve bu künleri ve bu yıl devamında nasıl daa tedbirler bekley? Belkim bizim teleseyircilerimiz sizge qoşulmağa isteylerdir ve ne yerge ve qayerge muracaat etmekleri kerek? Elbette, bizim merkezimiz, bilesiz, Faydalı ilim oquv merkezi bar, Prospekt Pobedı soqağında, Müftiyat tarafından desteklengen, berilgen, açılğan bir merkez. Anda bizim. Bizim odalarımız da bar, inşalla, o tarafta biz biz de çalışacaqmız, inkişaf etecekmiz. Alla böyle yollar bizge açsa, başqa şeerlerde de biz bölüklerni elbette açacaqmız, inşalla. Bu iş kerekli olğanını biz kördik, duydıq. Bizim sıralarımızğa analar kire, olar çoqusı böyle bile ki, ya siz anasız, küçük balalarnen oğraşasız, eliñizden ne kelecek? Amma biz kördik ki, ana olsañ da, elinde bala qalsa da, olsa da, işte, Vatanına, milletine ve cemiyetine fayda büyüktir. Ve bu qadınlarnı toplap, biz kelecekte, inşalla, bir qaç, bir çoq tedbirler keçirecekmiz. Bu, elbette, büyük işlerden, bu hayriye işleri ve ekinci bir taraf, bu qadınnıñ şahsiyetini inkişaf ettirmek, yani liçnostnıy rost, şimdi deyler böyle, treningler, seminarlar, körüşüvler, sohbetler, bir de bir qadınlar klubunı açmaq isteymiz, qadınlar klubu, jenskiy klub, işte, bu, bu areketler episi yaqın vaqıtta ömürge keçirilecek, inşalla. Men bellesem, anda pek meraqlı olacaq, balaçıqlar da tanış olacaqlar, qısmet olsa, bir-birlerinen ve analar da subetleşecekler, pek yahşı. Ve şimdilik öyle ne qadar sıq olar keçirilecek? Bizim seyircilerimiz içün añlatırmısıñız? Ve qaysı künleri? Ebet, inşalla, er cuma aqşamı, çetverg künleri bu Faydalı ilim merkezinde, Prospekt Pobeda caddesinde yerleşken merkezde bu qadınlar klubu çalışmağa başlacaq. Er afta qadınlar klubu bir de bir böyle pıtratlı ve keskin bir meseleni açıqlamaq Qadınlarğa yardım etmek bir klub teşkil olunacaq. İnşalla, er afta sohbetlerni keçirmege planlarımız bar. Bundan da ğayrı, qadınnıñ sağlığına emiyet berilecek. Yani, bilesiz ki, musulman qadını er yerge bir aerobika olsun, fitness olsun, sağlıqqa bir programmalarğa qatıla, qatılıp olamay. Çünki bular qarışıq bir erkeklernen zallarda ya da başqa bir yerlerde keçirile. Ve bazı vaqıtlarda qadınlar öz sağlığına böyle ne yerde yardım etmek, işte, emiyet bermek yer tapamay. Biz olar içün de ayrı bir oda, kurslar açacaqmız. Bu taraftan da diniy programmalar çalışacaq, işte, din taraftan inkişaf ettirmek. Çalışmaq bu taraflar ve er ay aylıq hayriye aktsiyalar, bu balaçıqlar, öksüz balalar olsun, tul qalğanlar, qalğan qadınlar, qadınlarğa yardım etmek ve çoq balalı muhtac olğan qorantalar birinciden. Çoq sağ oluñız. Mına fonduñız, hayriye fonduñız aqqında aytsañız ve açıqmı ve istegi olğanlar ne yerge ve böyle kartoçkalar meselesinde de bu açıqlasañız, ya kelip müftiyatqa taşlamaq kerek? Evet, bizde müftiyatta bir aktsiya, merhametlik aktsiyası bar, anda camide qutular bar ve istegen insan o camilerge barıp sadaqasını bere ve biz muhtac balaçıqlarğa, işte hasta balaçıqlarğa andan yardım ete bilemiz. Ondan başqa bizim işte telefonlarımız bar, bizim mekânımız bar ve anda kelip yardım etse ola insanlarnı. Soñra biz eger acil bir yardım kerek olsa, bir biz insanların özüniñ kartoçkalarını işte internetke yayınlaymız ve adamlar o kartoçkalarğa aqçalarını bere bileler. Ebet, içtimaiy ağlarda saifelerimiz açıldı, anda telefonlar berildi. İşte, müftiyat tarafından da sayt çalışa ya da merkez, merkeziy bir binağa rica etile, etmege mülkün. İşte, biz de açıqmız. Sağ Çoq oluñ. sağ oluñız. Şimdi ise vaqtımız sıñırlı biraz. Öyle soñunda bizim seyircilerimiz içün siziñ tilekleriñiz nasıl olur? Menim tilegim serileci içün yardım etmege tırışıñız ve yardım etiñiz ve Allah mutlaqa sizge qat-qatını berecektir. Sağ oluñız. Elbette, yardım etmege, merametli olmağa, yahşılıq ketirmege tırışmağa ve aşıqmağa kerekmiz, çünki biz bilmeymiz, bu dünyada ömürimiz uzunmı, qısqamı, er künni, er fursatnı Fursatnen faydalanıp, er künnen faydalanıp, bir küçük olsun da, amma hayır, eyilik ketirgen bir işni yapmaq. Elimizden kelgenini yapmağa bugün tırışmaq kerekmiz. Men evde balalarnen oğraşam, vaqtım yoq demeyip de, qorantadan başlap da cemiyetine fayda ketirmege çağıramız. Elbette, sağ oluñız. Men bilesem, böyle sizler içün, böyle sizdey insanlar sizden örnek alıp, bu işlerni yaparlar ve sizge qol tutarlar. Sağ oluñız. İnşallah, sağ oluñız. Allah yardımcı olsun. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Davet etkeniñiz içün sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, yayınımız ep devam etmekte. Bugün, bugün içün bütün musafirlerimizni sizge taqdim ettik, siz tanış oldıñız. Belki de sizni meraqlandırğan olsa, buyurıñız, er kes davetli. Asıl da bugün bir çoq musafirlerimiz bar edi, amma bunlar, bu episi aqqında soñra daa bir kere tafsilâtlıca aytacaqmız. Şimdi ise nevbetteki rubrikamıznıñ çıqışı azırlandı. Elbette, azırladı, aziz teleseyirciler. Mına biz içtimaiy ağlar aqqında laf yürsettik ve o, şübesiz degil, çünki bugün böyle er kesge belli olğan Vkontakte adlı böyle içtimaiy ağ teşkil olundı. Men bellesem, 1984 senesi onıñ teşkilcisi Pavel Durov dünyağa keldi ve men bellesem, bu sebepten. Keliñiz, bileyik.